chcemy najpierw wyrazić naszą wdzięczność Bogu za to, że byłeś wśród nas. Z tą Twoją wielką prostotą, z wewnętrznym spokojem, a zarazem z tym wewnętrznym żarem, że byłaś wśród nas jakimś wcieleniem Chrystusowych błogosławieństw, skazanie na górze, zwłaszcza tego, które mówi: błogosławieni miłosierni, że byłaś jakąś zapowiedzią tych ostatnich słów, które usłyszymy wszyscy. Byłem chory, a zaopiekowaliście się mną. Błogosławiona Hanno, Twojej troskliwej i miłosiernej opiece pielęgniarskiej Bóg powierzył swego Syna, obecnego w chorych, cierpiących, opuszczonych, zaniedbanych, w kalekich i inwalidach, ofiarach wojny i przesiedleńcach, wiodących nędzny żywot w przerażających warunkach, zamkniętych w swoich domach, z dala od normalnego życia, samotnych, zapomnianych lub będących powodem wstydu dla rodziny, nikomu niepotrzebnych. Przez Twoje wstawiennictwo miłosiernego Boga zawierzamy swoje powołanie pielęgniarki, położnej, lekarza, fizjoterapeuty, ratownika medycznego i każdego z nas. Bądź moją przewodniczką na ścieżkach codziennej realizacji powołania i prowadź mnie oraz tych, za których jestem odpowiedzialny, prostą drogą do Jezusa i Maryi. Uproś mi łaskę bezinteresownej miłości i troski o chorych, których Bóg powierzył mojej pieczy, i o wszystkich, których stawiam na moich życiowych drogach, abym zapatrzony w przykład Twego życia nie koncentrował się na sobie, ale zawsze postępował w sposób szlachetny i prawy i był zdolny do poświęcenia. Uproszę błogosławiona Hanno, abym tak jak Ty doświadczał Boga jako wielkie dobro i źródło wszelkiej dobroci. Bym był szczęśliwy, że dobry Bóg pomaga mi czynić dobro innym, służyć chorym, praktykując posługę miłosierdzia. Wyproś mi łaskę niezachwianej wiary, abym we wszystkim pełnił wolę Bożą i bym przykładem służby i miłości dla moich najbliższych. Wybłagaj dla nas zbawienie wieczne, abyśmy wszyscy mogli kiedyś spotkać się w chwale wiekuistej z jedyną miłością. Amen. W tym roku szczęśliwie się złożyło, że w trakcie noweny do świętego Jana Bożego mamy peregrinację relikii błogosławionej pielęgniarki Hanny Chrzanowskiej, która, podobnie jak i święty założyciel Bonifratów, poświęciła się służeniu chorym i wszystkim zepchniętym na margines społeczny. Dlatego przez jej wstawiennictwo prośmy o potrzebne łaski dla naszych pacjentów i podopiecznych oraz dla wszystkich, którzy im spieszą z pomocą. Litanie do błogosławionej Hanny Chrzanowskiej. Kyrie eleison, Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo, Święty Józefie, Święty Benedykcie, wszyscy święci i święte Boże, błogosławiona Hanno
krzyża odnajdująca. Słowo Boże gorliwie zgłębiająca. W Eucharystii z Chrystusem się jednocząca. Z duchowości benedyktyńskiej obficie czerpiąca. W modlitwie siłę wiary, nadziei i miłości umacniająca. Z Maryją na pomoc będącym w potrzebie śpiesząca. Z Matką Bolesną udręczonym współczująca. W chorych samemu Chrystusowi służąca. W Kościele Świętym oparcie szukająca. Z pasterzami Kościoła w opiece nad chorymi współpracująca. Żarem miłości Bożej promieniująca. 8 błogosławieństw wcieleniem będąca. Uczynki miłosierdzia ofiarnie spełniająca. Świętości życia od poczęcia do śmierci broniąca. Sztuki pielęgniarskiej mądrze nauczająca. Sumienie pielęgniarek formująca. Najprostsze posługi względem chorych podejmująca. O godność stanu pielęgniarskiego zabiegająca. Chorym nieopuszczonym wytrwale szukająca. Wygnańców i sieroty przegraniająca. Niepełnosprawnym nadzieję i radość życia przywracająca. O ciało i duszę podopiecznych dbająca. W jednaniu chorych z Bogiem pośrednicząca. Zwyczaj mszy świętej w domu chorego wprowadzająca. Godności chorego z wielkim tachtem strzegąca. Wobec ludzkiej niedoli współczucie budząca. Do samarytańskiej służby chorym wielu zapalająca. Do spotkania z chorym i cierpiącym wychowująca. Boga w pięknie świata dla siebie i innych odkrywająca. Pogodą ducha smutkiem rozpraszająca. Przeciwności mężnie i z ufnością znosząca. Wszystko, co własne, dla chorych poświęcająca. Powołanie pielęgniarskie chwalebnie wypełniająca. Bogu i człowiekowi całym sercem się oddająca. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Módl się za nami, błogosławiona Hanno. Módlmy się, Boże, Ty powołałeś błogosławioną Hannę do służby chorym, biednym, opuszczonym. Daj, aby ta, która całym sercem odpowiedziała Twemu wezwaniu, swoim przykładem stale zachęcała nas do niesienia pomocy bliźnim. Przez Chrystusa Pana naszego.
Ducha Świętego. Pan z wami. Ten sobotni wieczór sprawujemy Najświętszą Ofiarę z niedzieli. Dzisiaj szczególna okazja, bo czcimy pierwszy raz w tej kaplicy w pełny sposób relikwie błogosławionej Hanny Chrzanowskiej, błogosławionej pielęgniarki, siostry. Chcemy błagać Boga przez przyczynę błogosławionej Hanny o błogosławieństwo Boże dla braci konwentu i wszystkich posługujących w szpitalu, posługujących chorym, a szczególnie w intencjach pielęgniarek i wszelkiej służby okazywanej właśnie choremu człowiekowi. I to będzie intencja, którą sprawuje ksiądz proboszcz parafii świętego Mikołaja z Krakowa, kustosz relikwii błogosławionej Hanny. Bardzo serdecznie witamy jeszcze raz księdza tutejszej kaplicy i prosimy o Słowo Boże. Sprawmy za przykładem błogosławionej Hanny, pełni dzieła chrześcijańskiego miłosierdzia i zasłużyli nam przyjęcie do grona błogosławionych w Twoim Królestwie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Przeto, bracia moi najmilsi, bądźcie wytrwali i niezachwiani, zajęci zawsze ofiarnie dziełem Pańskim, pamiętając, że trud Wasz nie pozostaje daremny w Panu. Oto Słowo Boże. Jezus opowiedział uczniom przypowieść. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czemu to widzisz drzazgę wokół swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Jak możesz mówić swemu bratku: bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, podczas gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka brata swego. Nie ma drzewa dobrego, które by wydawało zły owoc, ani też drzewa złego, które by dobry owoc wydawało. Po własnym owocu bowiem poznaje się każde drzewo. Nie zrywa się fig z sierni, ani z krzaka jeżyny nie zbiera się winogron. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro,
ze złego skarbca wydobywa zło, bo z obfitości serca mówią jego usta. Oto słowo Pańskie. Czcigodni kapłani, drodzy bracia, moi braci, bratem przeorem, lekarze, pielęgniarki, służbo zdrowia, wszyscy, którzy troszczycie się o człowieka chorego. Dzisiaj właśnie, jak już to było zaznaczone przez księdza na początku Eucharystii, jest w waszej wspólnocie wielkie wydarzenie, peregrinacja relikwii błogosławionej Hanny. Na szlaku peregrinacji jest również i wasz dom, wasza kaplica. Jest pełna rok, kiedy została ogłoszona błogosławioną, a dzisiaj peregrynuje po to, abyśmy jeszcze bardziej poznawali jej życie, abyśmy przez jej pośrednictwo zanosili do Pana Boga wszelkie prośby o łaski. Ewangelia dzisiejszej niedzieli przypomina nam tę prawdę o tym, aby nie dostrzegać drzazgi wokół brata, kiedy mamy belkę w własnym oku. Ale myślę, że to, co zamyka całą dzisiejszą Ewangelię, jakby streszcza życie błogosławionej, że człowiek dobry ze swego skarbca wydobywa dobro i z obfitości serca mówią usta. To właśnie ze swego serca Hanna wydobywała dobro. I jeszcze pozwólcie, że wrócę do tej homilii wygłoszonej przez kardynała Wojtyłę w 1973 roku na pogrzebie Hanny, o której mówił brat przeor, wspominał ją na nabożeństwie. Dziękujemy Ci, Pani Hanno, że byłaś wśród nas jakimś wcieleniem Chrystusowych błogosławieństw, szczególnie kazania na górze, a zwłaszcza tego, które mówi błogosławieni miłosierni. To właśnie miłosierdzie to nuta, która scalała całe życie błogosławionej Hanny. Scalała i kierowała nią po to, aby realizowała je w codzienności. Urodzona w Warszawie w 1902 roku, w rodzinie, gdzie ojciec Ignacy, znany profesor historii literatury polskiej, katolik, pochodzący z ziemian podlaskich, a matka Wanda z domu Szlęgier pochodziła z ewangelickiej rodziny zamożnych warszawskich przemysłowców. Zobaczmy, że już Hanna z domu nie wynosi wiary, nie wynosi, jak każdy czy większość z nas, tego przesłania, które jakby jest wyssane z mlekiem matki. Ale z domu swojego wynosi przede wszystkim wielką filantropię, troskę o drugiego człowieka i to, co od dzieciństwa kryła w sercu, pomoc pielęgniarska wobec człowieka. To może największy wpływ na jej życie miała ciotka Zofia Szlęgier-Równa, która ufundowała w Warszawie szpital dla dzieci, której później była dyrektorką. Ale od 1910 roku życie Hanny, jak i ich rodziców wiąże się z Krakowem. To właśnie tutaj profesor Ignacy objął katedrę na Uniwersytecie Jagiellońskim. I z tym miastem całe życie związała Hanna poza krótkimi okresami, kiedy wyjeżdżała. Bo tutaj najpierw uczy się prywatnie, a następnie
Gimnazjum Sióstr Urszulanek, kończy z odznaczeniem szkołę. Po maturze przechodzi krótki kurs pielęgniarski, aby służyć, właśnie jak słyszeliśmy w litanii przed mszą świętą, służyć ludziom, tym, którzy ucierpieli w wojnie polsko-bolszewickiej. W 1920 roku rozpoczyna studia polonistyczne na Uniwersytecie Jagiellońskim, ale krótko, bo jej w sercu głęboko tkwi prawda, że chce być pielęgniarką i usłyszała o powstaniu w Warszawie szkoły pielęgniarskiej, gdzie się udaje po to, aby całkowicie się tej służbie poświęcić. Po 4 latach wyjeżdża do Francji, Belgii, ale nie tylko by pogłębić swoją wiedzę, ale przede wszystkim po to, by pogłębić wiedzę, którą później będzie się dzielić. To doświadczenie, szczególnie pielęgniarstwa domowego, jest głęboko zakorzenione w jej sercu. I wtedy, kiedy jako instruktorka w szkole pielęgniarki i higienistek w Krakowie wykłada i wtedy, kiedy jest redaktorką miesięcznika Pielęgniarka Polska, kiedy tę prawdę przesyła, aby nad nią się pochylać, by w ten sposób służyć. Moi drodzy, II wojna światowa dla wielu była trudna. Szczególnie trudna była dla Hanny, gdyż na początku wojny jej ojciec został aresztowany, wywieziony do Sachsenhausen, gdzie w styczniu ginie. Również w styczniu 1940 roku ginie jej brat w Katyniu, jej brat Bogdan. Trudne doświadczenia, które przeżyła w Krakowie wraz ze swoją matką, kiedy zostaje wyrzucona z mieszkania i musi sobie w tym wszystkim radzić. Ale dla Hanny był to czas trudny, jednakże umacniający ją. Umacniający nie tylko w tym, co pragnęła, by być pielęgniarką, ale by ludzie potrzebujący byli najbardziej zadbani, aby ludzie, którzy są odrzuceni i mieszkają gdzieś w suterenach, by doznali opieki, której się uczyła później również i w Stanach Zjednoczonych. W 1957 roku Hanna zostaje dyrektorką Szkoły Pielęgniarstwa Psychiatrycznego w Kobierzynie. Niedługo po roku. Zostaje ta szkoła zamknięta. Ma być na jej miejsce wyznaczona osoba, ponieważ przekonania Hanny i to, co głosiła, były sprzeczne z ideologią komunistyczną. Kiedy zamknięto szkołę, Hanna przechodzi na emeryturę, rok 58. I z reguły dla każdego, kto przechodzi na emeryturę, jest czasem, kiedy człowiek myśli, co z sobą zrobić. A Hanna wpada w wir pracy, wir poświęcenia się szczególnie dla ludzi chorych. I to, co znów słyszeliśmy w wspomnianej litanii, błogosławiona Hanna współpracę swoją na polu służby ludziom biednym rozpoczyna we współpracy z Kościołem. Idzie do ówczesnego księdza Wojtyły po to, by pomógł jej w realizacji pielęgniarstwa domowego, a ten ją kieruje do księdza proboszcza i włada Kościoła Mariackiego. Kiedy zdobyła pierwsze pieniądze na to, aby pielęgniarki pracujące w tym duszpasterstwie opłacić, rozpoczyna się praca nad ludźmi czy przy ludziach, którzy są w suterenach. I warto może nieraz spojrzeć do jej dzienniczka, kiedy mówi, jaka to radość, że mogę odrzucać pchły, sprzątać, zamiatać, posługiwać ludziom w potrzebie. Kiedyś byłam kierowniczką, kiedyś wykładałam, a teraz chcę tym ludziom służyć z radością. I kiedy umiera Hanna w 1973 roku, zostaje pochowana na cmentarzu rakowickim.
I wrócę do tego, co wspomniałem na początku. To właśnie przyjeżdża na jej pogrzeb kardynał Wojtyła, ten, który przebywa konferencję episkopatu odbywającą się w Częstochowie i przybywa na pogrzeb pielęgniarki. Wszyscy byli zdziwieni. Kardynał przyjeżdża na pogrzeb pielęgniarki. I właśnie na tym pogrzebie, jak zawsze, śpiewamy hymn dziękczynienia, hymn, który ukazuje nam prawdę o przemijalności, Salve Regina. Kardynał rozpoczyna hymn Magnificat. Uwielbiaj duszo moja Pana. Hymn, którym uwielbia Pana Boga za życie i za całą działalność błogosławionej Hanny. I to było przeświadczenie, które tkwiło mocno, że Hanna była niezwykłą osobą, że była i zapisała się w historii ludzi jako niezwykła pielęgniarka. I jeszcze jedno świadectwo człowieka niewierzącego, lekarza, tego, który przywiózł chorą osobę do Trzebini na rekolekcje prowadzone przez Hannę. I wtedy powiedział takie słowa: jeżeli są na ziemi święci, to zapewne Hanna do nich należy. To przekonanie było tak mocne, że niedługo po jej śmierci rozpoczęto starania, aby Hannę ogłosić błogosławioną. I stała się to wielkie wydarzenie z niespełna sprzed roku, kiedy Kościół słowami kardynała Angelo Amano ogłosił: błogosławiona Hanna jest dla Kościoła jako wzór do naśladowania, jako ta, która jest orędowniczką u Boga. I kiedy dzisiaj ona przybywa w tych relikwiach do waszej kaplicy, przybywa jako orędowniczka, jako ta, która chce być bliżej was, bliżej chorych, bliżej potrzebujących, bliżej tych, przy których w łóżku klękała. Ale moi drodzy, jeszcze krótko, bo można by ile gadać, ale krótko warto wspomnieć, skąd Hanna miała takie siły, skąd miała tyle energii do życia, do pracy, do służby. Ona przecież nie wyrosła, nie wyniosła wiary ze swojego domu. Ona tę wiarę zdobyła, odkryła Boga w ciągu swojego życia i to, co z domu wyniosła filantropię, pięknie przełożyła na miłosierdzie. Miłosierdzie chrześcijańskie. Strzeliła to z miłości do Chrystusa. I kiedy została wyrzucona z mieszkania profesorskiego z ulicy Radziwiłłowskiej, zamieszkała wraz z matką przy ulicy Łobzowskiej w Krakowie, naprzeciwko sióstr karmelitanek. Codziennie uczestniczyła we mszy świętej i długie chwile spędzała na modlitwie. Jako tercjarka benedyktyńska ceniła sobie Triduum Paskalne i skupienia. Ona nie tylko troszczyła się o chorych, jak znów słyszeliśmy w witanii, aby opatrzyć ich rany, ale ona przygotowywała często po latach chorych na przyjęcie sakramentu. Ona była tym aniołem dobroci, który sprawiał, że wszelkie drzwi mieszkań w suterenach się otwierały. Kiedy szła pielęgniarka i pukała: jestem od pani Hanny Chrzanowskiej, wszystkie drzwi się otwierały. To był wydrych nie tylko do serca, ale i do ludzkiego mieszkania. Błogosławiona Hanna dzisiaj jest pośród was. I tak jak w naszej wspólnocie parafialnej Świętego Mikołaja dokonuje niezwykłych rzeczy, życzę, by i u was dokonywała tych niezwykłych rzeczy. Byśmy patrząc na nią, że czerpała siły od Boga i realizowała przekazanie miłości, nie patrzyła na tego, czy on jest Żydem, czy on jest wierzący, czy on jest niewierzący, ale on jest człowiekiem, któremu trzeba posłużyć, bo on jest obrazem Boga. Dzisiaj staję przed wami po to, aby być waszą orędowniczką, aby wypraszać potrzebne łaski. I życzę wam, by te chwile spędzone przy błogosławionej Hannie, przy tych relikwiach,
których ona peregrynuje po poszczególnych miejscach związanych z pielęgniarstwem, aby gdy też pozostanie w tym relikwia, w tym obrazie, niech błogosławiona Hanna wyprasza te łaski, których tak bardzo potrzeba, szczególnie ludziom chorym, szczególnie pielęgniarkom, wszystkim, którzy troszczą się o chorego. Błogosławiona Hanno, pielęgniarko, wypraszaj potrzebne łaski tym, którzy do Ciebie będą się zwracać. Przyczyną błogosławionej Hanny Chrzanowskiej zanieśmy do dobrego Boga nasze pokorne modlitwy. Prosimy Cię, Panie Jezu, za Ojca Świętego Franciszka, za naszego biskupa Wiktora, za wszystkich kapłanów i diakonów. Niech swoją niewzruszoną wiarą umacniają Duch Boży w dążeniu do Ojca, a dla niewierzących będą znakiem miłosiernego Boga, czekającego na każdego człowieka. Ciebie prosimy. Prosimy Cię, Panie Jezu, wybieraj nieustannie spośród swego ludu tych, których powołujesz do ściślejszego zjednoczenia z Tobą. Niech będą w Twoim Kościele jak pochodnie wskazujące kierunek, oświecające drogę i pociągające swoim przykładem do naśladowania Twojej miłości. Ciebie prosimy. Prosimy Cię, Panie Jezu, za wszystkich chorych, cierpiących, dźwigających krzyż swojego bólu i ułomności. Daj im zjednoczyć się z Twoim krzyżem, aby przez to mogli przezwyciężyć swoje ograniczenia i doświadczyć wolności dzieci Bożych. Ciebie prosimy. Prosimy Cię, Panie Jezu, za cały personel medyczny, aby wzorem błogosławionej Hanny Chrzanowskiej mogli realizować wielkodusznie swoje powołanie dla dobra chorych i cierpiących. Ciebie prosimy. Prosimy Cię, Panie Jezu, o łaskę życia wiecznego dla wszystkich naszych bliskich zmarłych, dla zmarłych naszych podopiecznych, dla zmarłych pracowników służby zdrowia, a także za polecanych w tej mszy świętej, za świętej pamięci Zofię Skołucką oraz za świętej pamięci mamę Halinę w 15. rocznicę śmierci oraz za zmarłego teścia Andrzeja. O radość życia wiecznego dla nich. Ciebie prosimy. Prosimy Cię, Panie Jezu, za nas zgromadzonych wokół ołtarza Pańskiego w dniu nawiezień relikwii Hanny Chrzanowskiej, aby jej przykład nauczył wszystkich odkrywania Twojej obecności w każdym momencie życia, i aby przez to wzrastała nasza wzajemna miłość ku Twojej niezmierzonej chwale. Ciebie prosimy. Wszechmogący Boże, Ty jesteś źródłem życia i świętości. Sprawa, byśmy wiernie spełniając swe życiowe zadania, coraz bardziej się uświęcali i zbliżali do Ciebie oraz stawali się Twymi świadkami wobec bliźnich. Przez Chrystusa Pana naszego. Boże, Ty nas pośliłeś najświętszym sakramentem. Spraw, byśmy naśladowali przykład błogosławionej Hanny, która gorliwie czciła Ciebie i służyła Twojemu ludowi z ogromną miłością. Przez Chrystusa Pana naszego. Sama radość być blisko błogosławionej Hanny. Dlatego też z wielką radością poświęcę, błogosławię ten obraz, który będzie Wam przypominał o błogosławionej, ale przede wszystkim przypominał o jej dziele. Módlmy się.
Wszechmogący, wieczny Boże, wielbimy Cię w świętych Twoich. Życie ich jest dla nas wzorem, a wstawiennictwo wyjednywa nam Twoją pomoc. Przez naśladowanie ich cnót oczekujemy dziedzictwa Twojej chwały. Pobłogosław ten obraz ustawionej Hanny. Sprawa, byśmy nie tylko wzywali jej wstawiennictwa, ale także naśladowali, aby w ten sposób stać się wiernymi świadkami Twojej prawdy i miłości. Użyć nam, Panie, za pośrednictwem błogosławionej Hanny pomocy i obrony. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego.